phê na do men sen na do do non bang trang ya phê ngà qua che cha phê long nghe trong na do men ta ngàn rai nào tang ha phê sen yong qua e pa na do men tu man phai ka yong na do men tu ni chắc man rai ko na o man yong pa sen yong qua e pa na do men tu ni chắc man qua o sa khat ukulare pa ye ni imia yong e pa rai ko na nam sen bom ting sar ye ni imia chư sen wan rai go do pa ye ni maya yong e do pa sun de rai ko da ke ye ni maya e yong e phom boy ting sar ye ni mia ye ni nga e ya phe na do men sem ngam qua he ru ban she chukor để tăng ya phe nga e shisha ado kanu nga e ya phe maya oy phao bom ye de plana dum sen ya pa ngad rai hay ni habratai bom de kam pa e met tin thai yong pa da pala bom ye de o plana nga ye tu imia yo kwa okay ini imia do pa don he rai ko do ke nga nga e ya ke na do men sem ngam la he ro ban kula sha we kirong berte babon ya pe ngam e baro shirta ya pe nga e hadu kanu ngakwa bangan long o trong pe na do menta na do menta pa kwa kwa o na do man tu man ko kayong na do man tu man rai chi sin wa da rai wam yo kala imi ya yong ha pa wam ye di okalai ni meria isin wa da rai ke wam ye di okalai ni mi ya yong e me ya pa wam ye okala do ka da pa rai ko da ke na nga